Segunda parte de unboxing de las cositas que me compré en Onset. Bueno, acá tenemos estos que son tipo gomitas. Yo las amo. Hay algunas que tienen textura y hay otras que no tienen textura. Hola. Estas son las que no tienen textura pero son brillantes. Les voy a mostrar, pero es que no puedo abrir. Listo, acá están y se los voy a mostrar. Lo tuvo que abrir mi mamá, yo no puedo. Tengo este. Ay, miren, paren. Este, que lo tengo 4 veces. Está este, que es tipo más brillante y un poquito más oscuro, que lo tengo 2 veces. Está el violetita. Uy, el violetita, que lo tengo 2 veces también, así. Y tengo el rojo, que también lo tengo 2 veces. Sigamos. También esto que lo compré suelto son este chocolatito, que lo compré 3 de estos chocolatitos porque a mis compañeras les gusta mucho. Y tengo estos caramelitos que ahí se los muestro. Tengo 2 de cada uno, Tengo este violetita, rosa y blanco. Tengo este que es celeste, rosa y blanco. Y tengo este que es amarillo, rosa y azul, que compré 2 de cada uno, entonces están así. Después compré, para que vean, estas Pringles o Pringles, como le digan. No sé su acento. ¿Ustedes cómo le dicen? Pringles. Pringles. ¿Quién le dice Pringles? Tengo... están lindas. Tan lindas. Son tipo graciosas, no sé, me gustan. Después tenemos estas pelotitas, que no son cositas finis, pero me encantaron, es que son hermosas, miren esto. Y ahí las vamos a abrir para que las puedan ver, básicamente. Me compré un montón de cosas, así que estoy feliz. Me compré un montón de las ositos. No, se caen. Ay. Tengo esta. Ay, para. Tengo esta. Son suavecitas. Tengo esta. ¡Ay, son suavecitas! A ver. Son re suavecitas. Acá con producción. Producción y amistad. Sí. También tenemos esto que lo compré al azar. Me compré un montón de cosas. Miren, para que lo vean desde acá. Y ahora lo vamos a abrir. Tengo este. Lo voy a hacer rápido, lo tengo 3 veces. Tengo estas tortuguitas de muchos colores. Miren. Este, así, ¿no? Tengo este, que tiene tipo de unicornio, que lo tiene 2 veces. Así que me queda poco tiempo. Tengo estas Pringles que son más realistas, miren, comparadas